Tuni social work na chia khawm um nalai si, kim lo ahi. Hile tu pet a ka pung si. Decoration chai, arrangement, pen ni kuan a bang chapna. 2024 Christmas decoration, tarik 24 ni tak. Christmas, New Year a la ding mun ahi. Malsawm, Malsawm ngen a. Video ma. Bang mai cho cho. Video ka vak na cho cho. A flash kha poi cha. Bye. Like, share, subscribe, comment. Soi lem fel fel nu. Social work hall decoration zo. Tu hi in lam zuan. Masang a chi pastor pa hi. Khanglaite. Metro station ka lut tau, e khu masate. Kikhen zak di ka tau. Pi Thianzawl nungak nu. Christmas zingkal, December 2024. Lim kila tawh, sung lam a lut tawh tawh. La taksa ngai mai. Lai tak ah ka thugen ding ngai, ka thugen ngaina ding a mi a, thawmhau tak ah la koi, la pel kit ding uh ka ngaitua leh bang ka sa. Committee te'n thugen ding program a siam lai chun, secretary pa vang hin gen pan ti leh hin thugen a la pan tei hi. Ai thugen kei ka pan a, bang gen to ding em? Mi a thiam, a thiam ding dan lak ahi kei pen tak a ngaitha lam a pang ka, a thiam. Committee ka hun bawl lo leh kei chung ma ma in a chu ta. Ka ngaitua ahileh, kochuamte hi ka lung a sia tui dan hun ahi. Bang hi kigen hen lai leh, a phatchuampi tiam aw ti ti a ka ngaitua leh, ka hinna'n ka hetna'n a dai pua. Hi chun khawk ka sa hi. Christmas hun hi i la thil sek a, kum bangzat vel a hem a la mang ta, kum 70, kum 80 a la mang pawl le um ta mai thei. Ahiloleh kum khat kum ni la mang pan pan le um mai thei. Hile kochuam Christmas hun hi ka gel tak ahileh, kochuam bitna, kipatna, khenkhat a ding ahi sek a, khenkhat a ding ah kochuam kizâkna a hung hi sek a. Tite ka ngaitua leh eima kochuam hi bang a ti ding aw, bang kikhen ziang sâng ding ti le bang le ka ngaitua tak leh ka thamuang sek a. A ziak chu bang em i ti ahileh, a ni ni uk tau bang gen ding in ka neng ma gen ding leh chu gen ngam di chi le pua. Bang em ti ka ta umte di bang a chu, ei ko philna hi ti mai thei ding a. Zia ka ti nopna pen tak chu, kei Manipur a um ka hi, Manipur a ka umna chun ka kîmvêl ah hun mission a tam ma ma ziang a, biakin 20 leh bangzat vel hem a um a. Hite haw chu ka ngaitua tak ahileh, kochuam mi khenkhatte haw chu an nêkna hi thasia a, kochuam kichawn ti a tam a. Kei kiang ah paisa thawlawm i la la di kituak a, keu kiang ah kei an kuang ah sa tam puai ti a kiphin bang a um a. Ka ngaitua ahileh, kawk ka sa. An nêk ding ngaitua mai mai a Christmas hi mangte ding ah chun thasiatna tak le, thasiatna thei tak le i thaw hi. Thawlawmna tam tak tak di kituak ahi ziak a, i kuang ah sa tang khat tang ni khêl le um lo. Khenkhatte chun zia tak kochuam in kilut hen lang hileh neukhat sa hile kine tam deu in ti te bang le a um nalai a. Huti gual a hin, i nuntak dan hi a kibang kei pua. Ziate haw hi ka ngaitua tak ahileh, Christmas hun hi khenkhat â ding ah kochuam zâkna, khenkhat â ding ah kochuam punna ahi. Mi lungthim gentheite, pau zolote, hem thawlawm pe zolote â ding bang ah thawlawm a la tuak a, an kiting tak a la bawlte â ding ah chu chu kochuam i loikhawmna hi ahi. Ahin, khenkhat, bang hem ti khat ah, ankuang le siam zo mang lote â ding vang ah kochuam hi zâk a bai bai lam ahi ti a masa'n ka va gen nuam a. Hi chu, an ni hung i thak i ko ka gen ahi hi. An nêk masang a gen ngam di chi le i pua. Ei u kiang ei chu zia gual le chu um ding a gingcha lo kai chu. Tu ka gen haw chule, ka insak ka inthangte haw, a suk a to a jam lungmite haw, a thasiatnau mu num tak ah ka kiang a gen u hi. Ka va gen tu ka hi. An khat ve, an nêk ding ziak ah thawlawm tuak dan hile hisa pai hile, tulai in chu chu thawlawm tuak zo lo hile um ta pua. Thingtâng gam vang ah chu khawlai fan ahile le, thanuam deu khawlai fan leh bu le tam le neilo, a bu pang nasan uh kha le tawh kiguat pha ziang ahi ziak a tawh ngai tak a, khawlai fangte â ding ah chu thawlawm seng pan ah a um kham kham chu hamdok lawi le um ding. Ka ngaitua ahileh, thawlawm tam di hi khenkhatte'n a ngaitua lo. Thawlawm i hung tuak tak ahileh, khaw tam khaw tawm vang vang ah chu a nung ka bawk lai nasan kha le kipansak nuam ding ahi chu. Ama kha a nun bawn tam le hilo ding, a nau a sung um nalaite â ding tiang ah le hun hisap vang vang le chu buai a um ziang khat ahi. Ahi, thawlawm hi i ngaitua hileh, thawlawm tuak zote haw hin sa sel cha ding hita le hin, inkuan khat ah i nêk ding chu sel ni sel thum, a tam lawite hin le sel ni khel ne pua'n a, kicha pua'n a. Khenkhat vang vang chun sel makai i chawk ahile le, ne zo lo pawl le ki um nalai. Zia chu i ngaitua leh thawlawm tuakte haw hi i ngaitua hileh, a tuak tamte ding ah chu ngaituana bang em ti khat a taksa lam thu i va kisap ahileh, chungsia lo um ding. 2000, 5000, 10,000, 10 hun tuakte haw bang khan chu aw, an kuang khan me thuk tam lo vang le chu chu thasia thei hial ding dan. Ahi ziakin la ngaitua leu chun, kochuam kiti hi bang ziak a di aw, bangti dan a di aw i ti leh, gentheite, nei zo lote kipanpina ahi. Nei zo lote, lungsiat theilote kochuam chu chu khang him him lo ahi. A zawng pen hi ing hen le zawngte haw nasan, thawlawm nasan tuak zo lote haw nasan, hun tuak kep a umte haw hi i ngaitua hileh, Pathian malsawmna dong ngei in au ti ginsak ka um a. Tun le i thawlawm bang i tuak a, tukum hin le bangzat in, i finance lam pang in le ka ginsak pua. Keu hin le bangzat tuak ka um le ka he pua, zate kan si ing hi, ei tuak tam, a tuak tam le la, ka gen chu le gen fu hing ka tin. A tuak tawm, a rak piak tawm u le, a gen khial chu hi mai dan ka hi. Thawlawm tuak i tite haw hi, nang in thawlawm la tuak a la nêk val ding tiang chawng a ding thawlawm la tuak ahileh, gentheite panpina hi ti i lâk ding ka ngaitua. Khenkhatte haw hi thawlawm chu pe tho ahi ziak a, zia zat lawm lawm chu ti bang i nêk, zia zat hi kine, zia zat hi kichaw hen lang hileh kine bang a thona ding thawlawm zia zat a sâmte leh simte haw i hung kiput tak ahi. Hi tak ah chun khenkhatte haw kha a thasi lai ahi. Ahinla tuak tamte haw hin Pathian na a sepna haw hi ti hi i ngaitua ding dei um ka sa kit a. A ziak chu eima thawlawm tuak ding kha, thawlawm tuak zo lote haw bang khan le, sachawng a di, thawlawm tuak zo lote haw khan le thanuam tak a hun chawk ua, Pathian a hun chawi, a hun chawi theite haw kha Pathian nasepna poimaw pen, missionary nasepna poimaw pen hi ti hi ka hun gen nuam ahi. Pathian lungsiatna jal in ei u lawi chu, naute haw bang in ei va kisap sam sam le kua le, thalaw nei mawncha ahi ua, tak ah hin chu, hiti lo lo ma, thawlawm tuakna chungchâng thu ah hun hi kuama le um ding le ka gingcha pua. Ahinla i tuak tam i tuak tawm thu hi ei pua, Pathian in i tuak dante haw kha a he suk kei a, bangma hi mu lo a nei pua. I tuak tamte'n le gentheite panpina a tuak ahi ti Pathian in a mu tho a, a tuak tawmte le a nei zo pua, a guite pua tuak zo lo ahiu ti hin Pathian in a ngaitua hi. Ziaziakchun i tuak tam inle sum sial buai ding kipâk tak in um tho le hin ti chu Pathian i biakna khat um hi ding ahi ti hi ka ngaitua a. Awle, tuchung Christmas hi mu thei ding ah i ginchâk lo lai in le Pathian in hun pha ei pia, khuti hin sak leh thang a umte haw, kimêlhet lo ding laite haw kimêlhet in, khuti hin i va mang khawm sau sau a. Manipur lam ah i chanaute haw hi bang gual in um ding um ti va ngaitua hileh, zani vel le kikâp le um tho. Ahi'nle tuni in bang gual thil a tup dan uh hile, ei tup, ei gâlte'n ei tup dan uh hile, a Pathian ho khawk lai tak ua sukbuai di tite haw bang hi a lunggel uh hi. Zia gualte haw lak ah chun bang gual in mang tau inla, le lauthawng kawm kawm ah gâlte haw, mi tak mu zing kawm ah, huti gual ah lauthawng kawm kawm ah um, mang hi tam tak um intin, hilele Pathian in ei panpi a, zia tak kochuam ah hin huti gual ah buainate haw um lo ah, Pathian thu hoi tak ah ngaitha thei ding ah i umte haw hi i ngaitua in, Pathian in kimukhawm ding leh Pathian lalramna sêm ding ah hin Pathian in ei doi tak tak ahi ti hi i ngaitua in, kipâk um ka sa. Zia chun i mu theite haw hi thupi ahi. Zia chun theitawp in Pathian pâk i ding hun chomcha i nei ta a, zing le zing hi kinepna hi, zing tak chuleh bang i thuak diam ti le he pua. Nang insung ah tung mai thei, kei insung ah tung mai thei. Zia gual chu ahi ziakin damlai hun chomchate haw hi, a te ka khangte haw kuama man le thei dan dan ah Pathian in talent ei piak nungzui ei kimatsak hi poimaw hi ti hi ngaitua kit i tin u. Zia chun, thanuam tak in hun mang le hun phan tin, thuthang i het vang ahileh tu kum sung ah hin i gâlteu, i mêlmateu ti tâk lo ah kingaina ma ma in sak in thang a umte haw bang le, haksatnate haw bang a hung tung a, huti gual ah hin, Christmas hunte haw hile lungnuam lo tak ah mang di pawl le um ahi ti hi, eima kochuamte ma ma hi tho, ziate haw bang hile bang gel ahileh, zia gual pi kha tung thei ding ahi ziakin damlai hun chomcha hi, a mat dan thiam i tin pap leu in ti hi doi um ka sa hi. Ti chu tuni hin gen ahi. A le, Pathian thu a lut i tin u. Tuni Christmas i matnate haw hi, Christmas i matnate haw hi bangti dan ah, bangtik ah, bang gual thil hem ti hi i hetthiam theina dingin Bible sim i tin u. Chuleh mihing hi i tam tak ahileh, i tam phot ahileh, thil hi se zing, tam i kisak phot ahileh, gâl hi um zing, i tawm lang cha hi phat lai bawl ei ve, kihawm thaw thaw sek kha chu. Tun ei kochuam mi tam deu nalai le hin, kochuam phulung pawl le ki um nalai mai thei. I cha hi um khawm a, kisiu lungkham le ki um lo ahina cha hi i vangphatna khat ahi. Ahi chu khawvel chia dan, mihingte chia dan hi i ngaitua ahileh, mi a tam phot ahileh, gâl um zing. Pathian leh mihingte kikâlna hile bangma hi thei pua e. Pathian in mihing a siam ahi chu a hung pun tak uh leh, a tam ma ma tak uh leh, amau le amau kha a hung kimu thei ua, Pathian hi mu phâk talo a a um ziak un, amau le amau kha kisuang ua, a nasep theinate haw kha kisuang ua, zia tak kha leh gâl um. Meiteite tawm lai bang haw kha Manipur a gâl um ding mawng mawng leh kihel. A thiam a hung tam tau a, mihing a tam tau a. Zia ka chun, zia ei Manipur zia ding a le, zia ua chun a tam, a tam hi kisuanpi ua. Pathian, a tamsaktu Pathian kha lau talo, amau le amau thilbawl theinate haw kha mawng a zia ua la um ziak un, i lak ah hin gâl a um a, kimu thiam lona, tu masang a a tawm lai ua chu, khawsak khawthang a kichêng khawm a, genthei bangma ti kha kipanpi tua, theitawp a kidon kha intin, i tam tak ahileh chu thil hi a sia um ahi. Pathian kisikna chu bang hem i ti leh, Noah hun a khan, Noah hun lai a thil umdante haw bang kha i va et ahileh, mi kha hung tam tau a, a hausa ua, thil a bawl thei ma ma ua, zia ka chun Pathian a mu phâk ta pua a, Pathian uh chu milimte haw kawm hi a siam kawm uh po kha kineppi in khuti gual khan a um ziak un, mite haw kha, khenkhatte haw kha a thunun ma ma ua. Pathian hing kha ho talo in zia milim siam kawm a, amau khut a siam ngei ngei uh bang kha a ho, zia khuti gual a khan a hung um tau ahi. Zia ka chun Pathian hi, Pathian in mihingte hi gawt ding vai a sawm a, sukmangthai ding vai a sawm. Zia chun Pathian in mihingte hi lunggel gual a i gel lo tak ahileh, Pathian ei siamtu i het phâk lo tak ahileh, Pathian hi a thilsiam en chu a kisik ma ma zing hi ti hi i Bible in ei la gen e. Ka ti, ka mihing siamte ziak in ka lungthim a nai, ka lungthim a na ma ma, ka kisik ma ma i ti. A ziak chu bang em ti, Pathian kha, a siamtu Pathian kha hawt ka leu chu, Pathian le kisik lo leh kipâk le hi. Zia chu hi malak a mihing a hung tam pha pha tu leh Pathian do ding kisa hi u. Ziak a chun Pathian chu kisik ahi ti hi va mu e. Bible châng gen mat thei dan dan in gen i tin u. Poimaw ka sak ziakin zia tak hi hun ching ka. Tuni i hun matte haw hi bangti dan em, bangti bang a hung kipan em tite haw hi. Thupuan bung 5-na, Thupuan bung 5 châng 1 a pat châng 5 tiang hi vak sim i tiu. Zia zaw chun lalchutpha kichupa khut changlam ah chun lekhabu zil a bêk langtu a kizik teptena sagi a kitepte ka mu'n. Chun vansawlchâk thilhithei tak khat in aw ngai tak in, Kua hem zia lekhabu teptena hi tham ah phet thei ding? ti'n kiko chu ka mu. Himaleh, van ah le lei leh lei nuai lam tiang ah le kuama zia lekhabu hong thei ding chu a um ta pua. A chung en thei ding ing le a um ta pua. Zia lekhabu chu hun tham a, a sim thei ding mi kuama a um tâk lo ziak un, hâk a in ka kap ta'n. Ziaphat ah chun upate lak ah pakhat chun, Kap ki'n, Juda nam ah mi sakei bang nei, David phunggui ah mi chun lekhabu teptena chu tham thei ding leh het thei dingin zawna a chang tai, a hun ti. Ka va et le lalchutpha umna leh thilhing palite umna kikâl ah upate lak ah chun belamno tha umsa kha mit sagi leh ki sagi nei in a hung ding a, ziate chu Pathian thagau sagite lei mun tin ah sawldokte ahiu. Lalpa'n a thu i simdokte haw chu thak tak in malei dawnpiak hen lang. Zia Bible châng ka vak simna pen tak chu bang hem i ti leh, tuni hin Christmas i mang u i Lalpau Jesu Khrista khawvel migilote tan ding leh Pathian lungnatna chu maw tung ding sudaitu ding ah a hung pianna hin, a hung pianna thu ah i lopnau hin, zia tak ah Johan in a la mu lawkte haw hi i vak thil ahileh, lekhabu pakhat, chanchin zosia kizikna le hintin, thil zosia kizikna le hintin, zia lekhabu chu a phet thei ding le um lo, a chung va en thei ding le um talo. Bang a hem a sung ah kizik chu thil poimaw tak hi di dan hi. A leh zia chu a phel thei ding le um talo, a sim thei ding le um talo ahi phat ah chun, hepi Johan chu a lungdong ta, a kap ta. Zia phat ah chun, upa pakhat chun hitin a gen a, Kap ki'n, David phung a mi, David zungkai a mi, zia phel thei ding ah chun a um hi. David phunggui ah mi chu lekhabu teptena chu tham ding leh phel thei dingin zawna a chang tai, a hun ti. Zia chu tuni hun ah i hun matna pen uh chu hi ahi ti hi a bul ka vak gen nuam ahi. A ziak chu David phung, David gui, David phunggui ah hung piang ahi ziakin, zia tak ah kipat chun, zia chun zia lekhabu chu a phet thei in, sim le a sim thei in, zia gual ah chun a um hi ti hi a kithepinau a la hi ahi. Zia chun i ngaitua ahileh, zia hun hung tunna ding ah chun bangchan hung ngaina lai te hem tite haw bang ngaitua leh hun sawt tak pi hung ngai ding dan hi chu. Ahinla zia kum bangzat a lut dem tite haw i ngaitua ahileh, i Lalpa, hepi Johan in zia thil a la mu lawkte haw hi ahileh, sukgenthei a um a, Patmos sial kâl ah sukgenthei in a um a, hel in a um a, mi tawh le kiho lo, zia tak ah chu kuama tawh kiho theilo ding ah a koinau a kipat a, Pathian in thil hung tung ding leh a tungsate leh a hung tung dingte haw mu lawkna a la pia i Lalpa Jesu Khrista hung pian ding hileh, zia tak ah chun a gen lang ahi ti hi i vak mu ahi, ti hi thubul patna ka vak gen mak hi'ntin. Thupantu'n, Thupantu'n, tuni hun ah i hun matnau ah i thupiu a hung sim lang ta. Zia tak ah a hun simlatna ah i Lalpa Jesu Khrista hung pian ding dan chungchâng thute haw a hung genna, van mite haw, belampute kiang ah va kilâknau ah thil mak tak mai, lamdang tak mai, belampute kiang ah va khetsak mai mai ding ah le kilawm lo pi chu belampute kiang ah va khetsak thu hi ka ngaitua hileh, chungnung pen ah Pathian lopi tak in um hen lang, lei chung ah kipâk ma ma ahiloleh a doisak ma ma mi umte kiang in chamna thu leng ta hi. Eima kiang ah le Pathian doi hi, Pathian ngaina, Pathian hawl hi leh ei chung ah le zia chamna hi um thei ahi. Ahinla zia tak ah hin i ngaitua leh, van mipite'n i Lalpau Jesu Khrista a hun thâkna thu hi ka ngaitua in, ensan ui thâk tak ahile, khenkhatte kisuak deu vang vang chun, a chanu kha cha bangzat nei ding hem khan a vak vaithâk ua, bang bang hem nei ding ah khan a vak vaithâk ua. Mihingte'n i chanu i thâk leh bawn, chanu chapa tamtak nei ding ah i vak thâk ahileh, i thamuang a tung lopi leh le tung, i thamuang ma ma ing a. Khenkhatte chu a hung tam deu tak u leh, a sun leh pa a hung nei tam tak u leh, a phun pawl le hung sek a, i thâkna kha i ngaitua ahileh, chanu chapa hun nei inlang, tamtak hun nei inlang, ti i tha, lungawi tak in i tha, dot zaw lo, chei zaw lo tiang a hung nei a um tak u leh, i phun kit a, huti gual ah chun mihing chu ki um ahi. Ahi, Pathian in zia tak ah vansawlchâkte mangcha i Lalpa Jesu Khrista hung pianna ding chungchâng thu a vak gennau ah hin, midangte kiang ah le a gen u, sawlchâk hilo, belampute, belampu ti hi sawlam a bûk tâk le um lo mai thei, belampute sawlam a pi ti kidong le ding khat chai le um puai ti ve. Mi nuailung pen, mi kinawpa a la hi ua. Ziate kiang ah hin, gamla, gam talai lak ah ti, gam lak ah a um lai chun belampute a sa, a thil chinte haw kha, sa kha nêk ding kha lau a, zia tak ah i le i mu theilo khawp a, mei tual kik a, huti gual ah kha a la etkol lai u chun, etkol ah a um pen a um u chun, belampute kiang ah chun vansawlchâk khat a va kilâk a. A va kilâk phat ah chun a lau ma ma ua ti ahi. A lau ma ma ua. A vêl uh kha a sal, ama khan zia vâk khan a hung sal vâk ta, a lau ma ma ziang u. Ahin sawlchâk hilo, vansawlchâk chun, lau kim in, tuni hin nang ua ding ah chanchinpha ka hun tut ahi. Ziak ah chun, David khua ah hukdampa tuni in hung piang tai ti hi a thu hilo hi. Chun chunglam, vansawlchâk um pen ah chun zia tak ah chun van a mipite chu thakhat tin a hung um ta, a hung um maw. A Lalpau, hun sawt takpi a la pâk tâk uh leh a la chawihoi tâk uh chu mihingte tan ding ah a hung sukna chun, a hung puanna chun, lungkha, thawmhau ma ma le hi, it ma ma ziang le hi a. Hi tak ah chun chungnung pen ah Pathian lopi tak in um hen lang, lei chung ah a doisak ma ma mihingte kiang ah hin chamna thu leng ta hen ti hi a thâkna thu a la hi ahi. Ngaitua leu hin, zia tak ah vansawlchâkte'n, van mipite'n i Lalpau Jesu Khrista hun thâknate haw hi i ngaitua ahileh, thil thanlawk um tak ei um mihingte â ding ah i kinepna ma ma ding uh leh i la kipâkna ma ma ding uh chu ahi ti hi i va ngaitua. Zia chun chungnung pen ah Pathian lopi tak in um hen lang, lei chung ah a doisak ma ma mihingte kiang in chamna thu leng ta hen. Zia chamna thu chu ahi chu, zia chamna thu gen ding ah chun, lekhabu a phetnau khan a phet thei a um pua, a sung hong thei le a um pua a. Himaleh le David phung a mi, Joseph hi le David phung kai a mi ahi ziakin, zia tak ah pat chun a sûn a pâkte a hung um ding. Ahiloleh a nungâk doi pen chule Pathian in a doi châkpi a, Pathian doi mi a hung ding a, zia tak ah chun, zia tak ah vansawlchâkte'n a thugen uh, a hun thâkna thu hi hung pi ding ahi, hung lawk ding ahi ti hi ka va gen nuam ahi. Ziak ah chun ngaitua leu hin, tuni hin, chamna Lalpa a piang tai ti, chamna Lalpa chu hung piang ta a hung hi ahileh, bang i law ding uh? A pian chu le lei he tau a, saklam mipilte'n le âksi vâkte haw kha hun in u, zia tak kha hun zui u, Jesu hung pianna kha hung hawl tak u. Belampute'n le Jesu pianna kha a hawl lo tau a, vansawlchâkte'n a gen gual in a piang ngei ngei hi ti, zia hi tak in chian tak in a um a. Ahi, zia tak ah hin a kipâk lo chu kuama dang hi ni pua, Herod a kipâk pua, ka thasâng ding, Judate lak ah leng ahi ziakin Herod chu, ama chu thu leh, thu thangte haw bangma le Israelte â ding ah, Judate â ding ah chun leng pakhat hung piang ta hi ti hi a la hetsau a, tuanthu jawlneite thugen a pat a la hetsau le hi ti dan ahi. Isaia ding ahilo hilo, Herod â ding ah hin chu thil nuam them hilo le hi. Ei u minister pa, Manipur minister pa, minister hina a it ma ma gual ah hin Herod hin le it ma ma ti dan ahi. Hi tak ah chun a thasâng ding hung piang ding chu ama chun he ding a gingcha a, saklam mipilte'n a va dawk u leh, a va kan u leh, koi tak a het malam tak a, zia chu ka het pat ahi ti, naupang kum 2 nuai lam pawsal phot phot kha a tha khawlo a, zia khan buaina a tun khawlo ahi. Zia chun i Lalpau Jesu Khrista hi chu a piang hi saklam mipilte a kipat in eplukna um thei a, chuleh belampute a kipat in le a um thei ti hi hetchet in a um a. Ziak ah chun a leh huti a hung pian ta, chamna Lalpa ding a hung pian ta ka hileh, ei u hin bang i law ding uh hem? Bang a mang di hi vem? Ti hi a poimaw ma ma ing a. Chamna Lalpa poimawna chu bang hem i hileh, nang le Khristian la hi, kei le Khristian ka hi sa. Ahileh, i Khristian hina kipat ah khan mite mitmu ding leh mite het ding ah i phatchuamna le um lo, i bawldok le um lo, a min a Khristian chu kihi ding. Zia chu tam zawte hin dan chu ahi. Zia chu hi tak ahileh, chamna Lalpa chu hung piang ahileh, chamna Lalpa chu ei u â ding ah bang a poimaw hem ti, insak inthang ahiloleh u leh naute haw, i nu i pate haw, chate, nu leh pate ahi, cha leh naute hi ua, u leh naute, gam leh gua, insak inthangte haw hi i kiho theipi ding a poimaw, i kichampi ding hi a poimaw a. Ziak ah chun insak inthang tawh kicham lo hile chu thil buai um tak ei ve maw. Ngaitua ahileh ei la, khenkhat vang vang chu ka pastor e, ka upa e, ahilo ahileh ka local member e ti hi kisuanpi le hi mai thei. Ahi ka, insak inthang â ding ah le thilpha i bawl lo lo hi i ngaitua ahileh khawk ma ma ing a. Zia chun chamna Lalpa hung pian tak ahileh, a hung piangpa chu i taksan ah i pum ahileh, i u i nau tawh le kiho thei hitin, ahilo kochuamte tawh le kiho thei hitin, gam leh guate â dingin le phatchuam le kilawm tak mai. Ahi ziak a zia tak chu phatchuamna, a kua kua'n ama ziak a khu a pha e ti le um diak lo, ama Khristian ahi ziak a khu a pha e ti le kilawm diak lo. Huti gual a min a um mai mai la hinate haw in i ngaitua ahileh, chamna Lalpa chu ei u in a lâk dan hi, a mat dan hi i thiam pua a. Min meithal ei pia hen lang hileh meithal chu gâl kâpna'n le pha, sa kâpna'n le pha. Ahi ziak a mat dan helote â ding ah chu sa bang a ding hen la, gâl bang a ding le, a mat dan hetlo ahileh a min a kha meithal chu hi ahi. Zia gual ah chun chamna Lalpa, i Lalpa Jesu Khrista hi a hung pianna hin, en le a matna ding dan tak ah i phatchuampi thei ngei ding leh min le phatchuampi thei ding ahi. Zia chu i mat ding ahi a poimaw ma ma ing ahi ti hi ka hun gen nuam a. Insung kituak lo, insung kituak lo i tite haw bang hile, kochuam, insung kituak lo i tite haw hile kochuam mite haw hi a la um sek ua. Zia tak ah tun bang ziak em i ti leh, amau kha Khristian kisa, Pathian thu awi kisa ahi ziak a, a nu leh pa kha Pathian thu awi a kingai, a chate le kingai ahi ziak a, zia tak ah chamna Lalpa hi a la mu kha talo a, a la hechian talo ahi ziak un, zia tak ah chun a lak ua chun kichamna um thei pua. Khristian hoi tak, Lalpa Jesu Khrista hin a poimaw nung chamna Lalpa hinante haw a he a, ahileh gam a ding leh phachuam intin, kochuam a ding leh phachuam intin, insak inthang a ding leh phachuam thei. Ziakchun zia hi kingaitua khat a poimaw ma ma ing a, ti hi tu chung Christmas manna ah hin, kei le Khristian ka hi, nang le Khristian la hi ua. Ahileh chamna Lalpa chu hung piang ahi ta leh, zia chu nang in bang la ti man diam, khoi tak ah, kua leh kua kâl ah la mang diam, tite haw hi i kisut a ngai hi. Hutilo ah a phalai nasan i suksiat ahileh chu chu thil hithei ding chi hilo ahi. Ziakchun chamna Khristian i la hi ta ka hileh, zia tak ah hin kichamna pawtdoktu i va pan dai ti hi ka va gen nuam a. Kichamlona hi bang, kichamlona, Khristian hi ngal a kichamlona hi bang ziak, bang ziak a hem, bang ziak a um sek a hem ti hi ti tak a nei ding a chun, a leh zia tak ah Khristian mite lak ah kichamna um thei talo chu bang ziak a um theilo. Pathian a lungsiattu, chamna hun sawl, zia pa chu a hetlo ziakin chamna siamtu i Lalpa Jesu Khrista chu ama â ding a la kilâk tâk lo ziakin chamna um ma lak lak ah kinakna, kinialna, ahiloleh buaina hi a um zaw sek ahi ti hi i het ding dei um ahi. Kingainêmna hi a poimaw a, i kingaisân tâk luatna leh i kisak tâk luatna in thil i sukkhial hi tam takpi a um ahi, ziakin kichamna hi um theilo ahi. Zia chun kingainêm hitin, hitaleh hin thilpha tak hung suak ding ahi. Zia tak ah chun kichamna ding ah chun bang a poimaw em ti leh, peng Philipte nupa'n gualluite'n a la gen u, chungnung a kichuan van lai zawl a mang thak ui ti dan gual a, a niam zaw ding um lo a, ama sâng ah kei sâng zaw leng, ken gen thei zaw leng, kei a sâng zaw leh ti hi mihingte'n i la pianpi hi ziakin, zia tak ah kituaklona, kinuaikhiak noplona ziak ah chun, kinuaikhiak noplona ziak ah chun chamna hi um theilo ahi ti hi i het ding dei um a. A leh zia tak ah kichamna ding ah chun bang em a poimaw pen, i Lalpa Jesu Khrista tuni i lop pau, a pian ni i lop pau hi bang ziak a hung hem, nang a mi â ding a hung a hem, kei â ding a hung a hem, keima â ding ngei a hung piang ahi ti hi i kilâk thiam, i kilâk ahileh, zia tak ah chun, zia tak ah kichamna chu a um thei ahi ti hi i mu, i het ding dei um sa. Ziak ah chun, a poimaw pen tak ah chun, chamna Lalpa hung piak ahi tak le, neu khat bêk le u lak ah kichamna um hen, kiho theilote le kiho thei ti, kochuam memberte kiang ah le, member dang dangte kiang ah le kiho theilote kha kiho thiam hitin, kihethiam hitin, kingaithiam ta leu hin zia tak ah chun hung poimaw thei. Hutilo a, kha ema thugen en le bang mai pua chu ti dan a, huti gual a chungnung kichuana bang, i lawinu i lawipa bang a sak lona kipat ah hin siatna nasa tak pi tung thei ahi ziakin, zia kha sumang dingin i Lalpau Jesu Khrista pianna chu eimau â ding a hung piang ahi ti hi i pom ding un ka hung gen ahi. Ziak ah chun, gen ding tamtak pi a um a, ahi ziakin la, tamtak gen hile gen suak lo ding hi ziakin, hitiang chun i thugen uh stop i tin u. Pathian doidan gual a i gen dok mal khat mal ni um ahileh, i phatchuampi chiat thei ding un Lalpa'n a thak tak in mal ei sawm ta hen la. Pauchapna nei ing ka. Lalpa ka Pathian, la lungsiatna ziakin hun pha ka chang aw. Tuni tak hun ah hin chamna Lalpa a piang tai ti hi thupi in ka nei u. Chamna Lalpa piang hen lai le le, keima ka kilâk thiam lo u leh, buaina Lalpa hung hi lo. Ziaziak ah chun Lalpa, tuni tak ka thupiu hi, chamna Lalpa, kochuam ate, u leh nau kâl ah insak inthang, gam leh gua ate, kichamna ka nei thei ding un, ka Lalpau Jesu Khrista hung pianna hi ka pom uh ka hetchet uh a ngai hi ti hi, nangma'n lei hetsak ah zia thu chu gen in chomcha ka tawmna ka nei u. Gen thiamlo ka hi hile le a ngaithutute'n la thu hi a poimaw lunglui ah a lâk thiam u, amau â ding ah phatchuamna a hung hi thei uh a dingin ka thugen hi a dik sunte mal ei dawl dingin la panpina ka hun ton ahi. Bangkim la thu hi hen ti, zia zosia chu ka Lalpau Jesu min in ka hun ton ahi. Amen. Holimna Christmas la pâk ka lawp lai un, lenthang kum kihei hi zui la guai. La ban a tu ka nung lam lei ngatsan hi. Ka phal nai puau e. La cha